Ndikuwerenga nano mpingo kuchokera pa Salimo 95. Ndiwerenga nano kuyambira pa 1, 2, 3 kudumpha pa 6 kufika pa 7. Tiyeni tiimbire Yehova mokondwera, tifumule patanthwe chipulumutso chathu, tize nacho chiyamiko pamaso pake, tifulire mokondwera ndi masalimo. Pakuti Yehova ndiye Mulungu wamkulu, ndiye mfumu yayikulu yoposa milungu yonse pa 6. Tiyeni tipembedze, tiwerame, tigwade pamaso pa Yehova amene anatilenga. Pakuti iye ndiye Mulungu wathu, ndipo ife ndife anthu amabusa pake ndi nkhosa za m'dzanja mwake. Lero mukamva mawu ake. Yehova Mungu ndame muri kumwamba, liwezeke dzina lanu lifanire mfumu ya ulemerero. Yehova Mungu wa mphamvu zonse, mulole kuti ulemerero wanu utsikire m'chipinda chino mwa chifundo chanu. Mukhululukire mphulupulu zathu mu dzina la Yesu Khristu. Amen. Amen. Tishimire chomwecho lisekuza nyimbo zathu, nyimbo namba 146. Tiimbe mphamvu ndi chimwemwe. Mukhale mtima mwanga, Yesu mfumu, mundiyambire ine mafunso angawo. Mukhale mtima mwanga, Yesu kuti ndiwonetsere ukulu wanu. Kachisi wa mtima wanga wayeretsa anthu, ulemerero wanu uwane m'katimo, ndithupi langa lonse likhale lanulo, nichite nthawi zonse kufuna kwanuko. Ziwalo zanga zonse zinambuliratu, muchite nazo zonse kufuna kwanuko. Ndiziperekenese osangubudzaso, olamuliranazo muchito zangazo. Ndidzakumula ndithu montima mwangamo, ndidzalindira inu mukandifunatu. Mukhale mtima mwanga, Yesu mfumuyo, mundiyambire ine mafunso angawo. Tikwale basi tulibembele. Yehova Mungu wokhala kumwamba, tikuthokozani chifukwa cha chikondi chanu
chifukwa Yehova kuti mwalola ifananu katinso kumananso chigawo china chiwiri kufuna kupembedza dzina lanu. Yehova tikuyamika chifukwa cha moyo umene tili nawo kwa mphamvu ndi thanzi labwino. Koma Yehova tizoona zathu enanso akadakumusisa atakhala nafe tsiku la Sabata kupembedza dzina lanu. Koma chifukwa cha zovuta zosiyanasiyana alephera, matenda ngakhalenso maliro. Ukhale nawo kwathangatira monga mavuto awo, kuti Yehova ngati kotheka tsiku la Sabata zathu mwanawo chimodzimodzi. Yehova posachedwapa tikhale kumva uthenga wanu kuchokera mwa mtumiki wanu. Yehova tikuza manja mwanu musogolere ndi kumpasa mphamvu thandizo labwino. Lolani kuti zimene Yehova ikumakonza kuti akati akula kuchita mwa iye zikathandizire ife ukakati wa uzimu. Tikupempha kuti Yehova maphunziro onse amene akhale kuwamva msabata imene ifika tsiku la Sabata akhale kupindula moyo wathu. Ngakhale kuchita bwino komanso Yehova kusogolera bwino mpingo wanu. Kuposa zonse tikupempha kuti Mzimu wanu woyera akhale pakati pathu kutithangatira kutisogolera mu zonse. Muzina Khristu pemphera. Amen. Yafika nthawi chanso ya mtengo wapatali imene tikuyenera ino ndine kuzindikirazo kukumbukira za mbali ina ya ngati adindo a Chikhristu, kubwezera chachikumi komanso kupereka zopereka. Ndithu ndimalankhula ndikulankhulanso kuti kupereka ndi mbali imodzi yonse yofunika kwambiri yakupembedza Mulungu wakumwamba. Tiyeni tipereke, tibwezere monga tikuti bwanji. Inde tikuthokoza ina sisters in hope amene mukutiimbira mu session yachiwiri siku la lero lino. Mulungu wakumwamba akudaliseni chifukwa cha maimbidwe anu amenewo. Ndithu tisanapitirire mbali ina mofulumira ineyo ndizindikire kupezeka pakati pathu
ndithu kwa mayi Matemba amene akhala kupezeka msonkhano onsewu kuchita support mlaliki wathu inde mayi Matemba magwira ntchito Malawi Union tayimirira mayi mapadera kuti mpingo kuoneni kupereka moni ku mpingo wa Ambuye. Tathokoza tali pansi komanso sinchita bwino ngati ndithu sindikazizindikirenso kupezeka pakati pathu pabusa achigawo chino cha Biwi yense area 22 chese chipano ndithu Dr. Pastor Konje amene pamodzi ndi mayi Shepherdess Konje achionanso chopambana kubwera kuzakhala nafe pano pa Biwi mu service imeneyi pambali pokuti mipingo kwina konse kuti zochitika abusa tamva kulemekezeka pano pa Biwi kuti mabwera kuzakhala nafe abusa pepani ndi kufunsani fachali twathu ndi mayi kuti muyimirire kuti mpingo wanu pano pa Biwi ndi alendo musiku la lero kuoneni ndipo mungathe kuti pasaso mona abusa ndi mayi zikomonde. Tathokoza zikomo kwambiri amene akutumikira musiku la lero ndithu pemphero loyamba naona ndithu elder wa Chinyamata King Boy Maganga apereka moni ku mpingo King Boy. Mulungu wabwino nthawi zonse. Amen. Pemphero lachiwiri tinalengeza Esther Mutipe mtsikana wathu amenenso ndi wachiwiri kwa atsogoleri a stewardship pa mpingo pano. Pereka moni ku mpingo Esther. Yesu akubweranso posachedwa. Amen. Tathokoza kwambiri amene akutilalikira ndithu mwachibwereza evangelist Yankho Malizani amene akhala nawo ku sabata yonse ndithu pompano posachedwa apa akhala kuyima ine mkulu wa mpingo limwame ndi amene ndakali nanu musiku la lero la sabata. Nthawi ino sisters in hope tipasireni nyimbo yozusira mlaliki wathu. Chikondi cha Yesu chili ngati nyali yowala mumdimamo, chikululukira chitosasokawa ndikagwada pamapazi yake, chipereka mweya kwawo ipandiya bwino, chiwalitsa dzuwa kwawo sewo, chipukwitsa mvula kwawo ipandiya bwino.
ngati mawanga akhala mwa inu ndinu mukhala mwa inu, pemphani chimene chilichonse muchifuna ndipo chidzachitika kwa inu. Koma moyo osatha nduu kuti akadziwe Mulungu wamkulu ndi Yesu amene munamtuma. Tipemphere. Atate okondedwa amene muli kumwamba, lidalitsike dzina lanu popeza kuyenera kutero tsopano. Ananu mwatisonkhanitsa m'nyumba yanu ino yakupembedzerani inu, mwatitsimikizira mawu anu kuti chimene china chilichonse tikapempha kwa inu, inuyo mudzachichita. Tikupempha kuti mutikhululukire ife mphulupulu zathu, pakuzindikira kuti zoyipa zathu zimatelekanitsa ndi inu, mutiyeretse. Mulungu wakumwamba, tikupempha mulole Mzimu Woyera amene amatsegula maganizo athu kuti tikakwanitse kumva chimene inu mukulankhula. Yehova, muchite monga mwa ulemerero wanu, si monga mwa kufuna kwathu koma kufuna kwanu kuchitidwe. Ndilo pemphero lathu mu dzina la Yesu Khristu. Amen. 2021 Mulungu ndi wabwino nthawi zonse. Litamandike dzina la Yehova. Mmene Yehova amandipatsa uthenga ndigawana na abwenzi mu tsiku la lero. Panali mauthenga awiri. Uthenga umene ndatumikira chigawo cha mmawa ndi nthawi ino. Komano ndili kuseri ndikulankhula ndi Atate kumwambako andivomera kunena kuti uthenga umene agawana ndi abwenzi maola amene apitawo tigawanenso omwewo. Ngati alipo muno wina amene alipo mmawa, mutsegule mtima wanu, chifukwa chilipo china chake chimene Yehova akufuna kuti chikamveke mmawa uno masana asadadze. Mutu wa uthenga, test the Lord and see. Mulaweni Ambuye muone. Tatsegula 8 Malaki chapter 3 verse 10. Amene mukulemba lembani. Malaki chapter 3 verse 10. Ndikuwerenga. Mubwere nalo limodzi lonse la khumi ku nyumba yosungiramo, kuti m'nyumba mwanga mukhale chakudya, ndipo mundiyese napo tsono, ati Yehova wamakamu, ngati sindikutsegulirani mazenera akumwamba ndi kukutsanulirani mdalitso wakuti adzasoweka malo akulandira. Haleluya. Mungotimonera kuti test the Lord and see. Mulaweni Ambuye muone. Mawu achokera mu verse limeneli. Pamene Yehova akulankhula kuti tibwera limodzi amagawo khumi ku nyumba yake, sakunena ndalama yokha imene inu ndine timalandira kumalo a ntchito kapena ife timapindula ku business yako, komanso ngakhale katundu osiyanasiyana amene Yehova amatidalitsa naye, zakumunda zimene ifenso timaweta. Ndi Yehova akutsindika kunena kuti tikabwera kwa Iye tikamuyesa ndi zoperekazo, kubwezera chachikhumicho, Iye akulonjeza kuti adzatsegula mazenera akumwamba natidalitsa ife. Mukaoneka kumusiko kuyambira verse 11, Yehova adalonjeza zinthu zosiyanasiyana.
musabata ili la udindo wa Chikristu takambirana muzambiri zotithangatira kanthu okhulupirika mmoyo wathu wonse. Komano ndimafuna mtere abwenzi chimene chimathangatira mkukhala okhulupirika ndi kuwamvetsa mawu a Mulungu wakumwamba kuti akhale mwa iye munthuyo wakumvayo ndi kulowa Mzimu Woyera kuti alamulire maganizo onse a munthu. Chotsalira pamenepo chimakhala chipatso chimene chimatuluka chifukwa Mzimu Woyera akulamulira moyo wa munthu. Sikumakhalanso kukankhika ayi, zimachitika monga mafanizo la anamali 10 kuti nyali yopanda mafuta singa yake. Ndikumbukira tsiku lina galimoto idawonongeka ikamayenda imangomveka zitsulo kocho. Tafatsa tsiku lina ndikutsegula ndapeza kuti mafuta ena amene amagwirizana ndi steering akungotsika. Ndi kuti amangotsika amachepa imamveka zitsulo zokhazoka kwacha. Moyo wa munthu tikamakhala monga ana a Mulungu ngati sitilowa Mzimu yakulamulira moyo wathu mumamveka phokoso lokhalokha moyo wa munthu. Munthu amalephera kukhazikika. Ndimafuna mtere abwenzi pamene Yehova akulonjeza ku Malaki chapter 3 mu zinthu zooneka ndi maso moyo wa thanzi chuma cha dziko li mu zinthu zofunikirako moyo wa munthu. Ndimafunanso tione ganizo lina lakuya kuposa pamenepa chakudya cha moyo wauzimu chimene Yehova amafuna chikhale chokwanira ku moyo wa munthu kuti munthu akhale okwanira akakhala akonzeka kuchita ntchito yabwino pokweza ufumu wakumwamba. Tapita nane ku Yohane chapter 2. Yohane chapter 2. Now Yohane chapter 1 kamba kuwerenga verse 43. Verse mwenalenga la ku Malaki mulisunge maganizo mwanu chifukwa chili kundansi. Yohane chapter 1 ndikamba kuwerenga verse 43. Mawu make anafuna kutuluka kunka ku Galileya napeza Filipo, ndipo Yesu ananena naye, tsata ine. Koma Filipo anali wa ku Betsaida, mudzi wa Andreya ndi Petro. Filipo anapeza Natanieli nanena naye, iye amene Mose analembera za iye m'chilamulo ndi aneneri, tampeza ndiye Yesu mwana wa Yosefe wa ku Nazareti. Natanieli anati kwa iye, ku Nazareti mkuta kuchokera kanthu kabwino kodi? Filipo ananena naye, tiye ukaone. Yesu anaona Natanieli nkudza kwa iye nanena za iye, onani Muisraeli, ndithu mwa iye mulibe chinyengo. Natanieli ananena naye, munandidziwira kuti? Yesu anayankha nati kwa iye, asanakitane Filipo, pokhala iwe pansi pa mkuyu paja ndinakuona iwe. Natanieli anayankha iye, Rabi, inu ndinu mwana wa Mulungu, ndinu mfumu ya Israeli. Yesu anayankha nati kwa iye, chifukwa ndinati kwa iwe kuti ndinakuona pansi pa mkuyu, ukhulupirira kodi? Udzaona zoposa izi. Haleluya. Mungu mkulu musonkhano wathu chimanena kuti onjezerani
chikhulupiriro chake. Polingalira Luka chapter 17 verse 5, ndipo atumwi anati kwa Ambuye, muonjezere chikhulupiriro. Natanieli anabwera kwa Yesu mumawu amene Yesu adayankhula, adampangitsa Natanieli kuvomereza kuti ndi zoonadi Yesu ndi Mesiya wolonjezedwa. Komatu Yesu adamulankhula mawu chifukwa adaweza mtima wa Natanieli kuona kuti ankabwera kwa Yesu moyerekeza. Adamuzo chifukwa ndalankhula izi ndikukhulupirira iwe, sudafike udzaona zoposa izi. Mulaweni Ambuye muone kuti ngokoma ndi Mulungu wake. Abwenzi, Yesu mmene adampeza Filipo adakumbukira kunena kuti ine ndi m'bale wanga Natanieli timawerenga mawu aulosi kuti kudzabwera Mesiya kutsogolo, ndipo ine sindikayika konse Yesu amene wandiyitana mwana wa Yosefu wa ku Nazareti ndiye mwayi mosaphopholi. Ndi adakampeza m'bale wake Natanieli kumuza, Natanieli, zimene timawerenga zija zokhudza Mesiya wabwera tampeza ife, ndi Yesu mwana wa Yosefu wa ku Nazareti. Koma mukudziwa bwenzi, Natanieli amene dzina lake litanthauza kuti mphatso yochokera kwa Mulungu, adali munthu wachipembedzo ndithu wokhulupirika, koma adali ndi vuto muzimene amawerenga iye ndi kudzipeza. Adayikanso naye njira zake zokwaniritsira mawuwo, ndi chifukwa chakukayikira kuti ku Nazareti kokha sizingatheke Mesiya kuchokera kumeneko. Nazareti udali mzinda wovuta wadzigawenga, kudali anthu ovuta. Ndi Natanieli monga munthu wolungama amati ayi ndithu Mesiya sangabadwire uku, ndipo adayika maganizo ake mukwanitsidwa kwa ulosi zidampangitsa kukayikira. Koma peza adali munthu wolungama mmene m'bale wake adamuwuza kuti ngakhale mukayikira m'bale wanga, tatiye ukangona mwina ukakaona ukhulupirira. Mumadziwa abwenzi, munthu wolungama amakuyenda zimene nkumamutsogolera. Mawu akanena kuti ubwera limodzi magawo 10 pambali pa mtima wa munthu kuti ngonyenga angaudziwe ndani, umayenera kuchita monga mawuwo. Ndifake Yosefe mmene ankafuna kumusiya Mariya mkazi wake, adakhala pansi nkumalingalira, kenako angelo adabwera nkumulankhula mkulota, adachita monga mawuwo. Ndi Natanieli adanyamuka, koma mmene amapita kwa Yesu adapita ndi mtima wa hafu, chifukwa amanena kuti munthu amene tikamuonayo ngwa ku Nazareti si Mesiya. Koma Yesu pakuyeza mtima wa Natanieli kuti munthu nkoyesetsa, ngakhale kuti ukayikira mkati mwa moyo wake nkoyesetsa, adamulankhula mawu. Tamuoneni mu Israeli, mu Adventist, amene mwa iye mulibe chinyengo china chilichonse. Yesu adamukonda Natanieli. Kuyesetsa kwathu pamaso pa Mulungu wakumwamba, Yesu amakondwera, koma amafuna tichitebe kupyoza chifukwa amene wasimathero. Kubwera kwathu kuchali chila Sabata, kubwera mkati mwa msonkhano, Yesu zimamusangalatsa, koma safuna tilekeze pomwepo. Yesu adamulankhula Natanieli, mzimu adamukhudza Natanieli mkati mwa maganizo ake kuti ndi malakwitsa. Mesiya uja ndiye mwene, mudandidziwa iradi mphunzitsi, mudandidziwa liti? Adamuwuza ndakhala pansi pa mtengo paja wamkuyu, ine ndimakuona. Abwenzi, mukakhala pa ofesi kumagwira ntchito, Yesu amakuona. Mukakhala nyumba mwanu zimene machita zija, Yesu amakuona.
mukakhala kuseri kumapanga maombo achabe, Yesu amakuonani. Tikakhala ku church board, elders council, Yesu amationa. Zindikirani kuti kalikonse kumapha ndi machire pamodzi pa Mulungu nkuonekera ndemo ngadindo. Mutu mwathu belo lidzimbidwa kuti Yesu amandiona. Ndikumapanga chisankho chomulemekeza Mulungu akumwamba nthawi zonse. Tikamaganizira za mavuto athu, ndikumaganiza kuti ndalama yokha ku nyumba ya Yehova isapite, ndifuna ndipangezi Yesu amationa. Tikamapanga chisankho kuti popeza ndi nyengo yovutayi uchali chitumapita nthawi iyi, nyengo ndimakhala ku nyumba nkumakhala business abada nkumonera makanema ku nyumba kola sabadali mukuyembezobera ku chalichi, Yesu amakuonani. Kapena mukapita ku nyumba, Yesu amaona zochitika zonse. Nkofunika kumulemekeza Mulungu wako. Tukambasoti Mulaweni Yehova ndipo Mulungu. Natanieli akayesa mundilaka kwa Yesu. Kukamulawa Yesu akunenedwayi. Adamva mawu amene iye samaganizira kuza kuwamva. Adafika potsimikizika mtima kuti ndizoonadi uyu ndi Mesiya. Abwezi mpokapoka mudamulawa Yehova mpamene muzatsimikizika mtima kuti ndasiya kuchimwa. Muzatsimikizika mtima kuti ndasiya kujomba kuchalichi. Muzatsimikizika mtima kuti ndasiya kuledzera. Muzatsimikizika mtima kuti ndasiya kuvala zovala zazifupi zothina. Muzatsimikizika mtima. Chifukwa kukoma kwa Yehova pa moyo wanu kuzaposa chuma cha dziko lapansi. Ubwino wa Yehova pa moyo wanu uzaposa zimene maganizo anu amaganiza. Uzaposa zimene thupi lanu limalakalaka. Ubwino wa Yehova ndaonera pa Natanieli. Ndi Yesu sadamusiya icho Natanieli, adamuwuza kuti wakhulupirira chifukwa cha zimene ndakulankhula uzaona zoposa izi. Yesutu ali nazo zoposa bwenzi zimene feti maganizo. Ali nazo zakuya zoposa zimene feti maganizo. Zoposa mene timaonera zinthu koma timamulepheretsa ife Yesu. Kuti mukhulupirire makosana awiri awo, Filipo ndi Natanieli amawerenga ulosi. Tapita nane ku Mateyu chapter 2. Mateyu chapter 2 verse 23. Mateyu chapter 2 verse 23. Nadza nakhazikika m'mudzi dzina lake Nazareti, kuti chikachitidwe chonenedwa ndi aneneri kuti adzatchedwa Nazarayo. Haleluya. Nthawi iyi kuti Yosefe ndi Mariya adathawira kwa Igupto mene ankathawa Herode. Pakubwerera Yosefe ndi Mariya adakafikira ku Nazareti. Cholinga chipakafikira ku Nazareti kwa kudali kukwaniritsa mawu a ulosi. Ndifake Mateyu pakulemba akunena kuti anadza nakhazikika m'mudzi wa Nazareti, kuti chikakwaniritsidwe chonenedwa ndi aneneri kuti Yesu adzatchedwa Mnazarayo. Natanieli ndi Filipo zimene samazidziwa. Abwenzi kukayang'ana zimene kati kuphunzira mulendo wa Chikhristu. Monga ma-Adventist mukaliyang'ana dziko mmene likusonkhanirana, nkofunika kumakumbutsana kuti zimene aneneri akhala kunena, zimene akati kuphunzira chakukaliyang'ana dzikoli ndi izi zikuchitikazi. Nkofunika kumakumbutsana kuti mzimu ena adalankhula mwa Timoteyo masiku otsiriza anthu adzakhala wozikonda kumakumbutsana kuti abwenzi zimalemba zitalembedwa. Anthu adzakhala osakonda abwino kumakumbutsana. Anthu adzakhala ndi maonekedwe achipembedzo koma mphamvu yake kuyikana kumakumbutsana abwenzi. Ndipo ife tidzakhala okwaniritsa zimenezo pakuti tsoka ali nalo iye okwaniritsa zinthuzi. Mulaweni Yehova
kuti muone kuti ngokoma. Tawerenga nane Yohana chapter 14 verse 12. Yesu anamuza Natanieli, "Ndudza unazoposa izi." Nanga Yesu akulambula nafe mudani pamene tipita naye tsiku ndi tsiku. Akulambula nafe mudani Yesu. Yohana chapter 14 verse 12. Indeed, ndinena kwa inu, wokhulupirira ine, ntchito zimene ndichita ine adzazichitanso iyeyu, ndipo adzachita zoposa izi, chifukwa ndipita ine kwa Atate. Haleluya. Mawu a Saulo sakamba zilombo ayi, ndi mawu direct monga mmene alili. Yesu akunena kuti ife tikamukhulupirira iyeyo, ndipo Yesu adachita zinthu zikuluzikulu. Tikamudalira iye amadapita kwa Atate natumiza Nkhoswe ya Mzimu Woyera nakhala pakati pathu. Tikamudalira iye kuti ambuye wonjezera chikhulupiriro changa. Yesu akunena kuti nafenso tidzachita ntchito zakulemekeza Mulungu wakumwamba. Tidzachita zoposa. Muphunziro la usiku lero timakambirana nkhani ya Mzimu Woyera, ndi timapeza kuti cholinga chimene Mulungu apereka Mzimu Woyera kwa ana ake nkuti Atate akalemekezedwa Atate. Mwerenge Yohana 17 verse 1. Kuti Yesu akalemekeza Atate, ndakapempha Atate akona nthawi alemekeze mwana kuti mwananso akalemekezeyo. Ndi Yesu madachoka Mzimu Woyera anadza. Yesu akwenda kulemekeza ulemerero wa Atate kuti Mzimu Woyera akachita ntchito mwa ife. Mchaka cha 2017 munthawi ya msonkhano wa Saturation 2017 ndikupitiriza nkhani imene sokuziwa pamene ndapanga chisankho ndi mzanga wina area 49 kuti ife tizinyamuka kuno tizipita dera lina timatikwana mkumba kutali 24 km chokera pa 49. Tikapita kumene kwako titenga project ndisina kumaonetsa msonkhano wa stadium, ndipo mpingo udavomereza. Tidayamba nkumapita ndifuna muone gezo kuti Mulaweni Yehova muone kuti ngokoma. Ndifuna ndifotokoza mboniku. Tidayamba nkumapita ndipo peza kumudzi anthu amakomedwa ndi mafilimu ngati kumati ambu Yesu ija ndenso nkamuchokata ku stadium. Ife timayikira amonera pang'ono kena kufuma nyamuka. Nthawi zambiri timachoka kona inoko anthu awiri akapezekena kuti anafe tinapita kwe manthu ambiri apopa kupapitako. Tsiku lina uthenga anthu aonera monga machita ku stadium kuti nthawi inakwana yoti ife tinyamuke. Tidanyamuka cham'manayi tidakwenda pang'ono muli pano ndi pageti pokungoyerekeza. Tidayamba anthu akuwa mbuyo amatchula dzina langa Yankho ndi tidayima ngalimoto munalimo ine ndi mzanganoyo naswaeoda ndiye munali amfumu anamkumba atatembenuka kumene nawonso mwepo limene napanga mudzi mwakwawo pamodzi ndi nzawu wina dzake lodweyo nayenso amanatembenuka adati treasure of society. Ndi tidayima tidaona munthu akubwera pambali pawiri hakufuna nuku. Ili ndafunsa kuti mudzi wina akenso uku kuli chani, kuli munthu watani anthu akulephera kumugwira. Ine oho wagwira ziwanda oho ndimemena nanzanga anoyo ndalimbali nkhani kubili ndikutembe woti kile adakuyangana akamuna wira nati kumbe kwa mfuma na kumba ndiza ulodwe adakuyangana ndi ndatembenuza galimoto kumapita tidaenda kantunda kwenzi kwanga tukulowa nchini tutu kumene kalimanga tamba kuti Mulungu atituma kumene. Mimi mafika mudzi mvetse ichi
mimi mafika mmudzi mimi nyali zakalimoto zinofika mmudzimu ndinoona namti ndi wanthu azibabakakapo azimayali apo ina ali apo wina angomveka kukuwa mmudzimu akukuwa munthu nadzokuwu kanjendiona ndi munthu ndamene tisanatsike galimoto namuzanzanga nayo kuti bale wanga kunoko Mulungu alituma si chifukwa cha uyo odwala koma chifukwa cha anthu amene aunjikanawo amene kuti angotingwa ndakumbukira mwansanga Yesu adaona makamu a anthu ali okangudwa ngati nkhosa zopanda m'busa ndidagwirizana kuti m'bale wanga iweyo uyambe kupantha uthenga pamene ine ndiyapempha abambanga amugwire amene akalowa nyumba ndikapemphere kwene anthu adati sukanika kumugwira ndawuza kuti ayi Mulungu alitsamugwire tisanatsike galimoto ndapemphera kenako ine ndatenga ndilodwera anthu adakwanisa kutenga mayi jokolowa nyumba nzanga noyo ndi amkumana mkumba adatsala ndikumalalikira anthu aja abwenzi talaoni Yehova mwana kuti ngokoka titalowa nyumbamo Khristu munyimbo yomwe amene timayimbayo ndi nyimbo zimene ife tinkaimba nyumbamo ndipo azidzokuno nali ine chifukwa mkumba mkulatembenuka lomwe atatembenuka kumene ndetinaimba Khristu munyimbo atina yang'ana pa mtanda kwa Yesu ndaimba nyimbo zimenezo atina mmodzi nalowa kufa tamaliza kuimba ine kutsimikiza wa nyimbo zitaimba mukwanira ndawuza mayi akamanayo kuti mamba pemphera lino mayi anthu akule nozo mupemphere muno adapemphera mayi adamaliza ndakuza nzanga aloda kuti pemphere we adapemphera kena kwendidamba kupemphera abwenzi mene mapemphera ndimamva kuti kunjaku nzanga uti akulalikira nditi sadasiye ine menemu kupemphera mkati mwa nyumbamo poyidula nkhaniyi tamaliza kupemphera ndamufunsa mayi Yesu Khristu mamudziwa adakana kulankhula ndadzoti mchiwandani chimenechi ndamufunsa Yesu kumudziwa adakana kulankhula ndadzoti mchiwandani chimenechi ndaimbaso nyimbo ma elders amene muli muno mukatenga elders handbook adatifotokoza amene tikapempherere anthu tene muwerenge ndagwitsa njonja kamene kupemphera kuimba nyimbo tapemphera kwa nthawi yayitali mmene mundamugwira miyendo mayi ena atamugwira mufama panga mavuku sizidaoneke mudaonekena kuchete mayi ndawazizira adazizira ndadzo kuti Yesu wampulumutsa mayi ndamufunsa dzina lake ndani adatchula dzina ndafunsa Yesu umamudziwa adavumira ndamufunsa funso ineyo ndi mwana ine sindamuza dzina langa ndamuyankha kunena kuti ife ndakapolo a Yesu Khristu mpulumutsa dziko lonse lapansi haleluya abwenzi kupulumutsidwa kwa mayi kudali kumene tidatuka panja mukampezerezako chakulalikira abantu kufunsa mafunso tidathanganana naye mmene ndimadzangana nthawi past 11 usiku 2017 mkazi wanga mwina amadaba kuti mamuna anga ali kuti pasi ndamuza ndakhotake kwina kwake nthawi imeneyo ndalibe tidanyamuka ndikumabwerera kwera 49 ndikuneniranji umba mmene wabwenzi talawani Yehova muona kuti ngokoma natani adaspendi Yesu uduzaona zoposa izi udzana mwana wa munthu ali kudza m'mitambo ndi kuyimbira ngelo Yesu akulankhula tikamukhulupirira iyeyo mawu ake nkukhala mwa ife chimene chilichonse tidzampempha adzachichita sipachifukwa china ayi koma kuti Atate akalemekezedwe abwenzi mkangana moyo walero atikukhala moyo wa mantha chifukwa cha mantha tikuona ngati tikadzikundikira chuma cha dziko lapansi tikhala wotetezeka ayi ndithu abwenzi pokapoka tapereka moyo wathu wonse kwa mtundu mwa Yesu Khristu ndikuchita mawu ake kubwenza chachikhumi ndi mtima woona osati moyelekeza ngati Natani anapita kwa Yesu ambiri mani mafotokoza tikamabwenzera chachikhumi kwa Yehova timabwenzera ndi mtima wokakamizika akumalungula kwambiri atsogolera abusa akumalungula kwambiri ayi
Sipo chabusa akonje. Kapena mabusa akonje. Kuna kama makuno akulimbikitsa ndiye busa kwangu ai. Musamane mukula treasure kuti mabanga masango mwina dzinanga sazaluana pachopereka sandisango didai. Tisakenda nakani yopita kwa Yesu mwelekezi. Koma tibereke ndi mtima woona monga chipatso cha Mzimu Woyera. Ndi malankhula ngati mwansonga mabwenzi. Kuti munthu kamba uthenga wa maliro, kuti m'bale wako amalira, sidzimatengera munthu kugwedeze kuyamba kulira, misozi mangotsikanuka. Chifukwa chisoni chimakhala mkati mwa moyo, chomwenjinso machitenda moyo wauzimu zikuyenera kumangotuluka. La Sabata kumaliwana kuchoka kufika chipatso cha Mzimu. Kodi mukudziwa Yehova akulonjeza Yesaya 58:13 ukaletsa basi lako pa Sabata nulenga kukondwerera kwako osanena mawu ako osayenda njira zako zokha kulesa tsiku lolemekezeka. Yehova akulonjeza kuti adzakuyendetsa pa misanja ya dziko lapansi. Haleluya. Ndadeka sigine chakumambiro pakuti pakamwa pa Yehova panakula. Mudinda wa Chikristu pamene kwanza limodzi magawo 10 tikhulupirikenso mkusunga Sabata la Yehova. Zikumamvetsa chisoni ndimamva kuchititsa manyazi dzina la Yehova Mulungu wakumwamba tikutukwanitsa Mulungu pamaso pa anthu a mitundu osakhulupirira. Mkumane ma-Adventist anali kale chifukwa cha machira chitatu. Enafe ndi ma-business ndi kulankhula pano mwina ma-business athu akuyenda pakali pano la Sabata. Ndichopyezera anthu pachapera ku dziko lapansi amatendawa ambiri apezerapo mpata okanthu osakhulupirika. Nyonga mene tikuyembekezera kutchalichi timakhala bize kuyenda m'misika kupanga zina bwenzi tembenukani mtima pakufuma kumwamba wayandikira. Nthawi zonse oletsa moyo si nthawi zonse kupembedza masiku ano abwenzi. Moyo wa munthu ndi imfa zili ngati phazi limodzi. Tagundika kupita m'maphwando la Sabata. Tukanika udindo wathu tikutenga nyali nkumayaunikira pansi. Ndi munthu amene nzeru ya musowa aminanga mayenda usiku kutenga nyali yake nkumaunika pansi nkumaunika mmwamba pamene yakuyenda munjira. Timatenga muni nkumaunika panjembe kuyenda tiziona ngati wali dzenje tizidumpha. Koma tikutenga nyali nkumaunika mmwamba tikuyenda pansi. Ambuye atitangati. Ndipaka ambira ife tikupumva kumagwa njirayo. Abwenzi Yesu akudzapo mpambo sikali ayo. Ambuye alonjezere chikhulupiriro. Tamvani mawu a Yehova kuchokera pa Mlaliki chapter 11:1. Mlaliki chapter 11:1. Ponya chakudya chako pamadzi ndipo patapita masiku ambiri udzapeza. Yehova akutiyitanira ife mmene akutenga limodzi mwa magawo 10 kuti m'nyumba yake mukhale chakudya, kunena kuti ponya chakudya chako pamadzi. Tichite ntchito zabwino, tiwauze anthu uthenga wabwino. Tsiku lina Yesu adawuza ophunzira pa Yohane chapter 4, ndine chakudya ine, chakudya chimene inu simukuchidziwa, pakuti chakudya changa ndicho kuchita chifuniro cha amene anandituma ine. Haleluya. Chakudya chathu ndicho kuchita chifuniro cha Yehova Mulungu wakumwamba, ndiye akuti ponya chakudya chako pamadzi. Tigawe uthenga wabwino anthu asanafe. Satana akupha anthu asanalake ife tikadali. Kuti ife tipeze chimwemwe chokwanira moyo uno si chuma cha dziko lapansi ayi, koma Yesu mpulumutsi wa moyo wathu. Kulola Mzimu Woyera amene mwathu kotheratu chipembedzo tizichimva kukoma. Tikamayimba mukwaya kuno ngati kumonga kukoma osamayimba moloweza nyimbozo kumazimva chimene nyimbozo zikunena ndikumakhala mmenemo. Tikamayipirira ndikuimba Khristu mu nyimbo mukhale mtima mwanga ziwalo
adikachitsa Yehova Mulungu wakumwamba. Njira yokhayo imene ndayipeza yopezera mtendere pa dziko la mavuto ndikugawa uthenga wabwino pamene paliponse pamene tikumuka. Mafoni athu muzimveka nyimbo zakuyembekeza Mulungu wakumwamba. Satana bwenzi watika muphephe tikapanda kusamala atifinya paposo atifinya. Mawatsa pamene tikugwiritsa ntchito Facebook ambiri muli magulu oyipa sindibwenza maoni imene ali iliyo mukudziwa. Mukatenga foni anu ndikuyamba amene mmacheza muja nkhani zimene zimakambidwa Yesu kuti every other word shall be accounted on the judgment day. Mupeza zimene timalankhula masitedasi athu zimene timayika mupeza kuti mawu opanda pake timakhala tikulankhula pa nthawi zambiri. Yesu atika mkwekwe magulu amenewo tikuyenda kufalitsa uthenga tiponye chakudya pamadzi kuti anthu ambiri akumudziwe. Kodi mmedzi alipo namba 272 tatsekula mabuku a Khristu Mulungu. Tatsekula mwaipeze akorisa taimbitseni nyimbo ngati maidziwa. Mumaidziwa akazanga dalisana yambitsani nyimbo mwene. Saita bazikola bansi akutifera nyembo ya kumutsa anthuwa ita ndibe kutsitserikana kuli katikati chimwe choposa chimve kukoma kwa Yehova m'mabanja mwathu munjiro mwathu pa mpingo Yehova kwa Biwi chendipange chisankho chakufalitsa uthenga kumene ngathera. Ine nkadakuona ngati mpingo titagwirizana abusa aphonje mungadadalitsa kubwera pa mpingo wa Yehova uno kusonkha limodzi abusa wiki yoka jaula muthenga pakanema anthu apulumutsidwa ku dziko lapansi tikhoza kukwanitsa zimenezo tindi chuma cha mbiri ifeyo mmene mwadzadzira pano mana dzadza nduma chena sana do tindi chuma cha mbiri chokwanitsa kutumika Mulungu wakumwamba nyengo isadatsekedwe. Tingandi kukoma kwa Yehova mmoyo wathu kukhamuka achinyamata amene muli muno ino si nthawi yoyenda ndi dziko lapansi kumve Yehova kulambulani. Ino sindaka bize timichira ndani kutsetsereka sindaka bize mmamowa mmavidiyo ishondhake sinoyo ndani yanongeka iyi tikapanda kumdziwa Yesu pano kukoma kwake nyimbo imene ikhayofuna. Yesu adamuuza nakanye uzana zoposa izi Mulungu adazuza mbiri zoposa zunachitire izi makola amene muli muno suka ilo Satana wapoka maedzi wasandokhala akulu amene akupanga nawo zinthu za dziko zambiri kala nyamata azimambiri akuvala mwapika ngati
basa kudzwa Mulungu wakumwamba. Yesu alithangaza. Ndikuwerenga nanu Machitidwe chapter 16. Ndipita kumapeto msadili nkhawa. Machitidwe chapter 16 verse 6 mpaka na 7. Machitidwe chapter 16 verse 6 mpaka na 7 pali mawu awo. Ndipo anapita pa dziko la Frugia ndi Galatiya atawaletsa Mzimu Woyera kuti asalalikire mawu mu Asia. Pamene anafika ku ndunji kwa Musiya, anayesa kunka ku Bituniya, ndipo Mzimu wa Yesu sanawaloleza. Ndipo pamene anapita pambali pa Musiya, anatsikira ku Troa. Haleluya. Abwenzi, tamulawani Yehova mumbe kuti ngokoma. Taste the Lord and see. Ophunzira ga Yesu. Mena wapita kumalalikira kabanga ma effort. Malo osiyana kubanga ma outreach. Amapezeka kuti akadapita kudalalira Mzimu Woyera amawatsutsa kuti kumusabiti. Adawatsutsa kuti asapite asalikire mawu ku Yesu. Ndipo iwo adango kuti ndi Mzimu Woyera amene akutitsutsayo. Ine ndikudabwa tikamakambirana za utumiki kuti timafika ndipo kumva kuti Mzimu Woyera akutiyankhula kama timangopanga mongolowezi. Abwenzi, nthawi yakwana kuti olambira Mulungu amulambire mu Mzimu ndi mchoonadi. Nthawi yakwana pamene panga mapulani kandi Dokas advertisement ewa mayakona bampingo tidzimva Mzimu Woyera akutiyankhula kuchina chake. Ndazo timasikakamiza kupita kumako kumene Mulungu akutiletsa. Sindikudziwa ngati munazoona apo zimenezo. Ndiye mwana kulumikizana kwa kumwamba atate mwana ndi Mzimu Woyera. Mzimu adawatsutsa ndakuneso verse 7 kuti anayesa kunka ku Bituniya, ndipo Mzimu wa Yesu sanawaloleza. Chaka 2019 dakalalikira mudzi wina pafupi ndi ku airport kumachidwe kwa kubuka. Nthawi imene ndatingana ma elders ndikumapita kukasakasaka malo opangira msonkhano. Tidalowa mudzi wina umene uli pafupi ndi kwa Chimpumbulu ngati makudziwa ena. Tikachika 25 kudzeza mafika mudzi wamati Chimpumbulu. Ndidapita mudzi wina wapatsika mulika chasu sizinaoneka. Ine tikutsika gabu tunapemphera. Titangulowa mudzimu ine ndamva Mulungu akunguza kuti mudzi unowo ali. Ndi mayedas amene anawo awiri anati koma mudzi unowo. Ine ngwamvetsera kumvetsera ine Mulungu akunguza. Ndauza kuyanga nakoza kuti sindingesoneza mudzi wina. Sinakuzo kuti ine ndamva kutsutsika kuti Mulungu akuti ayi. Ndakuzo kuti sindingapeze mudzi wina. Okay, ufuna tiendebe ndati ndidamba kuyenda. Miti nekanguwa mudzi wakubokukulowa mabazi pa ili ndamva kuzo mudzi chandulo. Ndipo ndauza popora abwezi msonkhano wake mudzi unowo. Ipo titayamba Mulungu adanitsimikiza kuti mama ndakuza changoni. Kutsimikizika kwake tikuyenda khomo ndi khomo. Timayenda mawa masana khomo ndi khomo. Tidamva ngakunena kuti ndikuti mudzi wafupi ndi ku airport. Kumachika kwa Kubondo. Amene madzapa chose tuwa tikatsetsereka kuhusu. Tidamva ngakunena kuti ife mbiko asema kuti tikudziwa. Mukumva kani? Ndikutali kunena kuti taoni pafupi ndi ku airport. Pamene mudzi wamene famila uchango tenga adamva miti kamanga manchi Chimpumbulu. Ndipo mmene effort imatha participant ambiri 408. Sibuleti ngati msonkhano padabwera mayi wina ndi mwana wake. Wamng'ono bado kumene akuti mwana ali mmono tenda ndi mzipatala. Usiku ndio ndikamadzuka timapeza mwana ali mkono kutiko. Mwina pina umenyezeka pina kwa amenyeza kukoma. Tenda naye mazukalika. Tidalingana maeuda asema kwa msonkhano. Ine mwana nanya manja manga. Meuda zina ndabepera ine sindabepera. Sipana ndege nthawi. Mwana adakhala mwenyewe. Medi matseka msonkhano. Mwana ali mwenyewe. Mudafuna kumva mbulu wapire kumuzi ndivumene mkaupisa. Tidapeza mwana ali mwenyewe. Tidapeza gogo mudzimu. Azaka 108 chakumene gogo. Pakati pa 108 ndi 95 agogo inake. Timapita pa kumubao kumakalatira. Ndipo pesa
kuko kungotenga kumavuta pachama kuti kuganiza timagwitsi ntchito zachifundo. Atsikana adazilazila nyumba yawo adatani kukonza tinapanga zothekera zonse mwachisomo cha Mulungu. Agogo mudzi mamaganiza kuti asabatizidwe. Koma agogo akazi amabwera kuchachi. Sitidawasiye tsiku lonena kuti ubatizo uliko mmawa ine usiku. Mulungu adanisautsa za agogo. Adamuza kuti pito katenga abatizidwe. Ndajamuka kunyumba spidi. Nabyo katenga agogo. Namuza agogo kubatizidwe kubatizidwe. Sada kuti agogo samenda timachita kunyamula. Dawa nyamula kwa kusankalimu. Tidafika kuchechi kuti muzimu. Amusati wanga dawa tizangu. Ndikunena bana agogo amweleza kachiti. Abwisi angatifira kumupanga kubalaziti. Tiphunzire kumamva mzimu ila kuti amva masika mkukhala. Nyumba zathu mabanda tiphunzire kumamva mzimu ila kuti amva tikapanda apo azitirangwa nsalana msangu zathu. Anzathu awa adazindikira liula mzimu ila liula Yesu kumazoni Yesu kuti tibange ichi. Palibe kusiyana ife. Koma pene kumudalira Yesu kuti ayi. Mbeleke na mtsubao. Verse ya Malizia. Chivumbulutso chapter 3 verse 20. Verse limene inuyo mudaliloweza ena nukanena kuti kalamba ndi verse ili mulilankhula pa mtima zosangalatsa kwambiri. Koma mutsiku la lero tamvani pakuti mutukunena kuti taste the Lord and see. Mulaweni Ambuye muone. Mwaunguna usamene kufotokoza wabwenzi ukamulaba Yesu kuona zimene Yesu amachita ulibe nthawi yobwerera mbuyo. Koma zonse simphamvu za munthu. Simphamvu sinkhoni koma mzimu wa Yehova. Chivumbulutso chapter 3. Ndikuwerenga verse 20. Taona ndayima pakhomo. Mwerenge nani banji verse werenge limodzi. Tiwerenge taona ndayima pakhomo. Mwerenge mamphamvu tiyeni. Bwisi, kuli mwamba alipizona Yesu wema bakumpani mabanda bakubura mtsiguliwe. Mtsiguliwe. Takaniste great man. Papo, mtsiguliweni. Mwamba Yesu akula na mtsigu zimenezi ngati simu kumva mpange mukena kake. Chifukwa ndio kumapeto Yesu afuna kusunganitsa gula nkhondo imali bitsinto nthawi ya kumapeto kwa nkhondo tisakane kula. Ngati sindame kumva Yesu akubura kwa mtima wangu salani pile mubezeni kwa nthawi yake. Ndi Yesu yakulonjeza kunena kuti ngati wina akangomva mawu a Yesu akulankhula kuti tsegulire mukumbukira Kaini adamuganiza Yesu kulowa mu mtima wake. Adamuza kuti kuti ukachita chabwino sudzalandiridwa. Ukuyanja bheji nkhope yako taona uchimwambata mapakhomo pa mtima pako. Kaini adamuganiza Yesu kulowa tisakhale ifeyo. Ndikamutsegulira Yesu kuti alowe kuti Yesu lowani idzani mulowe. Yesu akulonjeza zinthu izi muzigwira bwezi. Akunena kuti one adzalowa mwa iye kuti Yesu ndi munthu akaname. Yesu ndi munthu akaname. Ayi akuti adzalowa mwa iye. Yesu adzalowa mwa iye. Akalowamo akulonjeza kuti alike nako. Ndipo adzadya ndiye wotsegulayo inu kukhala pa tebulo yabwino ndikumadya ndi Yesu. Ndizamasewera kulowa kuti Yesu nyumba mwanu muzidya tsiku ndi tsiku ndizamasewera. Timuli Yesu abwere ndakulonjezanso akunena kuti adzadya ndi iye ndi ine awiri nonse pamodzi kumene naye Yesu kuntchito kwathu tizidya naye Yesu chuma chathu tizidya naye Yesu iye ndife mupimba kwathu tizidya naye
alipo wina amene akumva mkati mwa moyo wake kuti koma ndizoona Yesu akugogoda waima pakumva mtima wanga. Alipo lero kuti koma ndizoona ipo ndamulawa Ambuye ndione koma kwake. Tindi mavuto osiyana-siyana, nkhani ya chuma, maphunziro, ntchito, koposa zonse tindi zovuta zambiri moyo wathu wa uzimu. Zina timangobwereza kumangolapitsa kumangomba kulimbana mkati mwamomo. Yesu akwema pakumagogoda. Alipo lero akweza mkono wake amene akungokuma ndizoonani. Mukale mtima mwanga Yesu kumaliza sabata ili la ulimwengu wa Kristo, emphasis wiki kutsindika za sabata la ulimwengu wa Kristo kumba koma zofunika abusa akonja mbele padera akoza Biblia na Mungu yonjo wamfika mpite ndola padera ndithu chimeka pangelero sizowezi zimepanga nthawi zonse ndikati ndola padera. Sindinafunse kuti amesana mlandire Yesu kama ni mpulumutsi wa moyo wake. Tikafunsa choncho nthawi zambiri anthu timangoyima moloweza ndine ndimadabwa kuti koma ndizoona adawasana mlandire Yesu kama ni mpulumutsi wa moyo wake, koma ndizoona mpaka na lero zaka zikudutsa. Koma ndifunsa kuti amene akudziwa kuti koma Yesu andikonze moyo wanga sindikuchita kuno mbali zosiyana-siyana funga pemphero lapadera. Kodi mwayima ndi mtima woona chifukwa phunzira kuti Yesu alona mtima wana kanye nadziwa mkati mwa maganizo. Ina bwenzi masiku anomatumikira sindikana nthawi yakusewera chifukwa nanenso Yesu akuthandiza konza zovuta zanga. Mwayimani ndi mtima woona kuti muli nacho chosowa chapaderadera ngati mufumira kuti yani kanikomu ngoni amene kusoma ngoyima mongocheza kuti mwina mongoloweza kuti ndikakhalamo ani ulipa ndidunga mukhale pansi. Amene mukudziwa kuti mangoyima moloweza kuti ndangoyima fani mpingo yenyeti manyimbo yomaliza mukhale pansi. Abusa ndi munthu wa Mulungu wodzozedwa akamapemphera Mulungu wodzozedwa akuyenda kupemphera direct kuchosowa chake. Ndipo akamapemphera abusa akamapemphera ndifani kupemphera chosowa chimene namuti abusa asakuchidziwa koma chimene mukuchidziwa inuyotu mkati mwa maganizo anu muzimuza Yesu kuti pakutha pa nthawi iyi tikonzekedi kama mapereka ya 10 kasi mapereka sabata mukadapwanya ndi siti ukhulupirika muzinthu zambiri muze Yesu zimenezozo kandi makani kandi mwano kandi kuba timuze Yesu vuto limenelo. Tikimba vesi lakachiswa mtima wange kutha vesi ili tigwada abusa akhonje apemphera kachisi wantima Mungu mwema. Tufuna tokoza kwambiri nthawi ino chifukwa cha nthawi imene watipatsa, nthawi imene mtumiki wanu wakhala kupereka mauthenga ambiri.
Sabalewa seino takana kumva zinthu zambiri zotithandiza kutilimbikitsa kuti chikhulupiriro chathu chipite chitsogolo. Ndithu Mulungu tikupempha muonjezere chikhulupiriro chathu ndithu. Ngati ophunzira adaona kuperewera anthu adamayenda ndi Yesu pafupi naye nthawi zonse. Ndikwayi ndife anthu oti machimo tsiku ndi tsiku. Ambuye muchitire chifundo. Muchitire chifundo ife tonse mabanja athu ndi ana athu omwe. Muchitire chifundo Yehova ngakhale mtumiki wanu ndi banja lake ndi ana ake omwe. Muchitire chifundo ngakhale ine amene mtumiki wanu ndi banja langa ndi ana ake omwe. Kupemphera mpingo wonse chigawo chachikulu. Ambuye sitinachite bwino, sitinganame ndithu chifukwa ngakhale kupereka kwathu kukhulupirika chachikulu monga mtumiki wanu watikumbutsa. Zilipo njira zambiri zimene Mulungu atakhala kulephera. Osakhala kuti ife sitinatidalitse. Umboni watidalitsa tili nawo. Moyo umene mwatipatsawo Yehova tikuzindikira kuti ndife ana anu atipatsa tena kuona ndithu. Sindife opambana kukhala moyo ayi. Koma nthawi zina tikukhala moyo tikukhala wosakhulupirika. Kubwera kwa mtumiki wanu kukhale chizindikiro chotithandiza kutilimbikitsanso. Makamaka ife apano amene tamva uthenga uwu. Ndi ena ambiri amene akuonera uthenga umenewu nawonso Yehova mwakhudze. Zikomo chifukwa cha ubwino wanu. Chifukwa sipanachitike ngozi yolepheretsa kuti mtumiki wanu aphunzitse zimene wakonza. Tikuthokoza kuti zonse zimene Mulungu wamupatsa watipatsa. Ndipo pamene msonkhano ukupita kumapita chonchi mukhale nafe musatisiye tokha. Alipo ena ife amene titabwerera mbuyo mmoyo wathu. Ambuye mukutidziwa ndinu mitima yathu. Ena ife ngakhale tinobatizidwa mwina machimo athu ngosayenera. Ambuye mutikhululukire. Ena amene sitinabatizidwe tili pa njira yopanga chisankho Yehova. Tisayembekezanso uthenga wina. Tisayembekezanso effort ina. Pamene mwayi umene sitidzawupeza. Kubwera kwa mtumiki wanu pano kudzathandiza kukhalenso ulemu wapadera kuti tisinthike moyo wathu ndi kupanga chisankho choyenera. Zikomo kwambiri Mulungu chifukwa mukudalira. Ndipo ife ndifanana tifuna tinenerenso masopano kuti musatitaye musawerengere mphulupulu zathu. Ife tinasankha inu basi Yesu. Satana tinamtaya uku ngakhale amabwera zatikutitsa. Ife tifunde Mulungu wathu m'dzina la Yesu Kristu. Amen.
Tueleze ngoma za kamera mpendwa. Yehova Mungu atumema.